Yeah, welcome back, guys, to PFS Films. You know where I'm at? Sunrise Escape, private villa, Breadnut Hill, Ocho Rios. I'm gonna tell you something, so quiet and peaceful. Yeah, so, mi go show you out. So, now follow me. Follow me. Come on, let's go. Come inside. Yeah, welcome back to PFS Films, guys. If you wanna watch a movie, wanna check out that Airbnb, follow. Check it out. Very comfortable. Mi soon go on the location, 'cause the location going up on the first part, but just check out this. Alright, you have the kitchen here. So you know, say if you want you and your moms settle down, you have big fridge, the price is right, you know, so know the price too. See it there? Nice. Follow me. Follow me, mi show dem wah a gwaan. And like say I want, follow me. Come mi show dem wah a gwaan. Come here. Follow me. You see? You can't get no better, no better than this. TV, AC, good comfortable bed fi woogie woogie pan. Sofa, watch this. Closet, but mi soon show the official room dem. Wi-Fi, no problem. Wi-Fi here, cable here. Follow me again, follow me, follow me. Camera, follow me. Let's go to the next room. Let's go to the next room, follow me. Let's go. Look at the view. Natural view. Follow me. This is the next room. Big TV. Big sofa. Small sofa. Come into the kitchen. Follow me. Follow me. Gonna cook. Sit and eat with your moms. Stove, you don't have to worry. And next big fridge here. And we have microwave. We don't have to fret, cupboard. But you think I just say done? Come on, follow me. Let me show you the bedroom. Watch your step, 'cause you have to watch your step, you know, when you come into the master bedroom. This is where you have your AC in this room the same way. You turn on the light, you can see good. Nice dresser. You can't know the bathroom. Maybe mi name everybody at the bathroom over at the room, but still remember now. Mirror. Yeah. I think it's hot and cold shower. Definitely, mi a try it out and let you know. 'Cause it nice. But watch the trick, watch it, watch it. Mi never go on Airbnb and see this, yeah. Mi never go on Airbnb and see light come in when mi can see mi clothes dem. Eh? Wait. TV inna your room, TV inna your hall. Come, but follow me. You nuh done yet so. Follow me. The movie soon start. Wait, follow me. You know, have little patience with me. Follow me. Alright, watch this. This is a nice one. God know, I tell you the truth. You see this one now? And this one I take when mi a come shoot movie inna Ochi. This ya. Because guess what? You have four table, and we carry like six away. Up here fi shoot movie right through the month. Look on the setting. Big enough to go some good movie. Alright. No worry about the light, the bulb dem soon install. Come in the kitchen. Yeah. You have a sink, water, can't short a water. One of dem a hot, one of dem a cold. You have stove, fridge, Whirlpool too. And a nothing look scumpy, scumpy. Follow me. Watch this. This is my best part of the moment. The bedroom, where we find the light switch, people? Look at this. Look at this. Eh? You tell me. AC. I don't know what is this yet. Hold on. I think I have an idea. Lord, yo. See it deh? See it deh? Mi know mi a seh, man. Watch this. Follow. Same thing. Look on this. Light. As I said before. No, no, no joke thing this. The movie soon start. Unu have to look patient with me. Mi just want to show you how go on. Nice place. See it yah? Nice place. Come here, sir. Well, you bathe, take a shower, you brush your teeth, you look in the mirror, yeah. Nice view out the door, mi soon show you the view dem. Alright. Camera, turn on the camera to there. So, remember seh when unu a book the room, unu mention mi name. PFS Film, Popeye, One Don. It nuh done yet, so hold on deh. Stay tuned. Come, babe. Yuh nuh hear mi, yuh know? What happen? Yeah, what up, babe? Where yuh? Mi deh. Mi just seh mi a come over here come check yuh likkle bit first. And then mi go back over. I'm just a wake up. Give me some water, take it first. Put some bottle water in the fridge in there, yeah? Right. Lifespan. I get one fi the fridge top, 'cause mi nuh too want none of the. Where mi the all? Look here, girl, who yuh a chat to pon phone? Your best friend? And yuh want the things with your best friend? So yuh skin up professor like yuh so much shit. Yuh never even study with your best friend? Right. A exam time. Then D, mi boy, yuh never tell mi seh, yuh never tell mi seh yuh likkle niece have man. Who seh she a man? Yuh deh a chat to man pon phone bout yuh want to know dem hide and do what dem do other day. One man a sitting. A lie yuh a tell. One right now out deh pon phone and mi ask him and him a talk bout best friend. No, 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 come on, sir. Yuh can go, I'm over here. Now go and sit down. Yeah, go on. Think about something. Put on there, yuh know. Yes, and Jesus Christ. Where's the bathroom? Yeah, I know, yuh know seh mi love yuh too. Jesus Christ. Yes, yes. Oh! A nuh lie, mi man deh a tell seh yuh a chat to, man. Who deh pon di phone? A mi best friend. Oh, yuh a tell hang up. Alright. Alright, sir. Alright. Say a word. Alright. Babe, gimme mi phone deh. Yeah, what happen? Gimme mi phone deh, babe. What happen? Yuh nuh know manners, right? Yuh hear what talk to man? Yeah. Yuh seh, Hello, bredda. Yuh deh a Rum Bar. While fi yuh daughter deh yah pon phone wid man, a tell man all sort a tings weh, oh, him want man fi turn her and set her and turn her on and turn her off. See mi daughter, yuh know, yuh see mi haffi do wid him? Mi haffi have him a go back and forth a him mama yard. Because mi nuh want di certain tings fi front a him yard. Every time fi mi woman a come, mi send her weh. Right? Look like through yah a woman come and him a see weh yuh a do. She a smell her rankiness. So yuh need fi put down di rum cup and come sort out yuh pickney. Mi nuh deh yah fi watch yuh daughter and call yuh and tell yuh weh him a she a do. When she come wid one pumpkin belly yah, you and that pumpkin belly is gonna go to market. Mi nuh response to unu. Unu love mi out a it, but mi a tell di truth. Seh, pull up yuh daughter inna hand. And if yuh a tell him fi tek man, tell him fi tell di man fi put on socks, slippers, shoes, water boot, anything him haffi put on, mek him put on something. Else, if him nuh put on something, she go get something. And when she get something, all a heaven and hell gate open. Yuh response to dat. Whatever come, I will name it. And I won't blame it. Because when it come, it go be inna di family. But if yuh know what's good fi yuh, and yuh nuh want tings happen before time, cause yuh know. Yuh know how water got pumpkin belly? Yes, same so. Like how yuh get her come yah, she wi get same ting come yah too, yuh know. But anyway, if a dat yuh want, a dat yuh get. Gwaan look inna rum glass until when yuh come, yuh wi see who come first and who come last. Alright, gwaan do weh yuh a do. Gwaan, gwaan. See di same blasted ting. If yuh cyaan walk, run. And if yuh cyaan run, creep. And if yuh cyaan creep, beg a drive, boom a drive. And if yuh cyaan boom a drive, fly. Yuh fly. And if yuh cyaan fly, roll. If yuh cyaan roll, swim. If yuh cyaan, yo, it's a long story. Hear mi a seh, mi nuh have time fi yuh. Right now, mi have Fluffy Diva over yah. And when yuh come yah, do not disturb mi. Cause mi put disturb mi, not disturb mi pon di door, and unu thief it off. Right? So now mi haffi get one new one. Next time mi put, mi a print it pon it. Right? Alright. Where were we now? Go on a sheet. Because some informer a look through dem, mi nuh know how dem have eye fi see through dem sitten yah. Every likkle ting dem see, dem chat. Everything dem hear. This time, don't call up mi name so loud again. Yuh just seh water. Seh water. Water, no water, mi. Yuh always seh fire. But dem know seh mi name Fire, and a fire inna yuh wire. So mi want yuh start seh water. Just come pon di bed. Go like a song yuh sing. Mek yuh water, mek yuh water. Alright. Unu too nosy. Allow mi out. A time now, before yuh father come. So yuh mek my bredda haffi call mi. A drunk, yuh drunk, yuh nuh hear right. Yuh see yuh drink rum? Half a my likkle Rum vibes. And yuh deh yah. Gi mi phone tonight. No. Hey, hey, hey. If I give yuh some a Miss Palmer right inna yuh jawbone, yuh never talk tomorrow to teacher. Gi mi di phone. No. Yuh waan gi Yankee a phone go a school tomorrow? Yeah, mek mi tell yuh, a which man yuh deh pon di phone wid a one? Mi nah chat to no man, a mi best friend. A so mi grow yuh? A so mi grow yuh? Yes. Fi a man? No. So how my bredda call mi half a my rum vibes? A mi best friend, a mi best friend, a lie mi a tell yuh. When dem talk pon di phone, seh, mek him haffi call mi. Mi a tell him seh, mi friend seh we must mek we meet up. A which part we always meet up fi study, and mi seh no, 'cause mi always sit down deh and study alone. So, yuh call yuh friend fi meet up somewhere fi study, so yuh yard cyaan study again? A nuh some, a just right out a di tree out deh so. So, di tree better than yuh yard? Weh yuh see under di tree weh yuh like? Di breeze. So di fan nuh enough? No. Look how fan look. Eh? Look how fan look. Look yah. How long yuh seh yuh a go buy one new fan and all now? 'Cause yuh, look, every money yuh get, tek it a go borrow. Look weh fan money gone. Hey, hello, hello. Look deh. Hello. Di poor fan a bawl fi help. Hello. Let mi ask yuh a question. Yuh know how hard mi haffi work? Then if yuh haffi work hard, wah mek yuh a drink it out? A fi mi money, mi haffi enjoy my money. Mi squeeze likkle fi yuh go a school outside, nuh true? And yuh eat dinner, nuh true? And mi suppose fi gi mi, yuh nuh gi mi nothing fi nyam. Mi cook food, nuff a di morning dem gi yuh. Tin mackerel and dumpling with banana and yam, and that's weh yuh chop. What tin mackerel? Yuh know how much pickney over Africa weh nuh mind some tin mackerel? Yuh know how much pickney over Haiti weh nuh mind likkle gravy? Eh? Much less tin mackerel? Likkle girl, yuh ungrateful. Yuh ungrateful. But yuh inna chat to man. Mi nah chat to no man. Mi bredda wouldn't tell dem no lie deh. Hey, yeah, yuh bredda lie a lie. Memba a nuh been thief Mass Joe cow. That's one of the I know him. I know him. A yuh uncle. A yuh uncle. So mek yuh woulda tell lie now. A yuh uncle thief cow. Cut di rope. And him run cow. So yuh nuh help him thief it? No. Mi only run cow. So when yuh run di cow, yuh cow nuh move? Mi seh, "Shh, cow, shh, shh." And him carry cow go tie it down di road. I was, yes, we sell it. We sell it. But yuh chat too much. That's why I go talk drink rum. Yuh chat too much. I am a father, so mi chat too much. Yuh know, a matter of fact, back pon yuh case, a which man yuh deh pon di phone with? Mi nah chat to no man, yuh waan check it? But no, mek it on. A mi best friend mi nah chat to. Look at this. Any day mi and yuh carry a belly come in yah. Yuh see di belly weh yuh da carry come in yah? A must full yuh belly full a food. But nuh mek nothing a kick in deh. Because if it deh kick in deh, mi a go kick yuh out. Yuh hear mi a seh? 'Cause yuh nah put no shame pon mi. Eh? Yuh nuh put shame pon yuhself already too. Fi yuh been thief yuh likkle bully beef outta Barbara shop. Mi never thief di bully beef. Di bully beef drop inna di bag. I never thief it. Oh. It drop inna di bag. So how it drop inna di bag after I shell fi yuh so? Mi nuh know. Maybe when mi go inna di earthquake did a hit. Yuh memba di earthquake did hit and No earthquake nuh gwaan. I must see about di earthquake or yuh hand yah. Oh. Yuh know seh sometimes mi feel like seh when yuh mother did a have yuh, she conceive inna market. Because yuh have everything fi market people. Yuh loud, yuh lie, yuh vulgar, No, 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 no. and yuh mangy. Wait, wait. A yuh mi tek dem deh off from. Behave yuhself. Hear how yuh loud. When yuh mother come on begging bread. A like yuh be mean. Yuh be give him bread fi yuh go to nash. Too lie. I glad yuh know dat. I glad yuh know dat. But nuh mek nobody else know, 'cause dem will laugh offa yuh. Yuh hear? 'Cause yuh only want mi come a school. Yuh see mi nuh behave. Mi will come down a school and test out di most horrible way. Mek dem laugh offa yuh. Yuh nuh see how mi look go school half a di time. 'Cause yuh nuh mek nobody do mi head and yuh definitely nuh gi mi no money or nothing fi go buy nothing fi mi head. No, yuh go natural, yuh from South Africa. Look pon yuh cousin, South Africa. Yuh know seh him go natural. She, a one dumpling and one piece a banana and one piece a yam she eat a daytime. Yuh, yuh want 10 dumpling fi wah? Yuh too craven, cyaan feed yuh. A yuh mi pa, a yuh mi tek care of. Wi cook 2 pound a rice fi everybody eat and yuh one nyam half 1 pound. Wah do yuh? Yuh a eat dung di place. Yuh mek mi bredda look pon mi like di worst. Eh? Nothing cyaan stay in yah sake a yuh. Chip, juice, everything just a go through di door so. A wah? Eh? Di place, yuh wouldn't clean up it. Eh? Sometime yuh wonder if yuh wash yuh backside good. Eh? Two a yuh a gallon. Eh? What? Di big old drawers yuh have inna di bathroom, mek yuh never wash it, yuh chop yuh ground. Mi never chop no ground. And when yuh go in deh, yuh have brush pon yuh head, that's why yuh look so. Yuh see? A go buy a couple more big drawers and dem drawers everywhere. Yuh see dem French cut deh and dem vanilla cut and dem chocolate cut deh, yuh nah wear none a dem. Bare big drawers and dem fit fi pickney. No, no mesh panty, mi nuh believe inna dat. Mi nuh believe inna no waistcoat. Wah yuh panty name again? Mi nuh remember. Wah yuh name? Victoria's Secret? None a dat. None a dem garbage ting deh. So if a really dem deh sitten deh mek unu feel like unu big, cut it out. Wear some big bingo bag. Dat a pickney something. When yuh 18, yuh wear mesh panty, and some a dem parents inna di island a careless too. No, some a dem run go buy some panty gi dem daughter. But, oh, yeah man, a nice panty. Nice yuh backside. Haffi turn inna a big woman. Especially when dem go bore unu ears and, eh, because unu 16, dem mek some a unu bore unu navel. But if yuh nuh come yah wid yuh navel bore, God have grace, and a rum talk dis, yuh know. And a di rum dis, when mi twist yuh jawbone, all di navel bring pluck out so, pew! Because yuh belly a go come so, pew! So yuh gwaan ramp wid mi. Yuh think mi a tek no more embarrassment from mi bredda sake a yuh? Yuh gwaan ramp wid mi. Yuh fear family, mi nuh know what. A curse di curse. Eh? Yuh mek it cyaan hear, mek it cyaan listen. What more wrong wid yuh? A wah? A wah? Yuh nah get as much money fi go a school and di same problem? Yeah. Work wid what yuh have, try fi achieve. Yuh just ask mi problem and mi a tell yuh, tell mi bout what fi do. How much money mi get a daytime? $50. What a wicked brute. No, $25 fi taxi fare. Eh. Exactly, and yuh gi mi mi exact fare. Yeah, but sometimes mi cook food every day though. Yuh eat breakfast and yuh carry lunch. Dem deh food deh cyaan eat, like dumpling, yuh coulda use it fling somebody and it knock dem out. At least mi try. A likkle cement mi put inna it fi hold di dumpling dat it nuh melt out when mi deh a school. So mi just add likkle cement powder inna it and stir it up. Yuh nyam mi cement then. Mi nuh mean like real cement, mi mean cornmeal like dat hold it. Mi teach yuh dat, yuh nah learn. And mi uncle woman deh, and yuh nah behave yuhself. Show her some likkle respect. Mek she see seh yuh a decent pickney. Mek she see seh yuh a one decent girl. Yuh a gwaan like yuh a di worst. Eh? Elevate yuhself, man. Bright up yuhself. Yuh nuh want subject. Yuh nuh be a, yuh yuhself not even a show interest. 'Cause look seh, instead of if yuh a watch yuh pickney, yuh gone a bar. I'm a man. I cyaan watch no gyal pickney. I'm a man. Unu too lie. Because when wi put wi right to unu, unu run go a station go tell di police dem bout how wi a molest unu. And bout when wi a lick out unu backside fi di truth. Eh? And mi even watch yuh. Only watch mi a watch yuh, a seh yuh go a school, yuh know. And mek sure yuh nuh breed under dis a roof yah. That's the only watch. I cyaan stop yuh from tek bamboo. Because mi might can watch yuh so. Yah so, right now, mi a see yuh, right? When dem go a school a morning time, mi nuh know which bus yuh tek. 'Cause some a unu, mi hear seh unu inna bus a bouncy so. A bouncy so. Some a unu a cut out unu school uniform pocket. Mek bwoy a push dem hand down inna sand a field. A through di parents dem a yard a jackass, dem nah check dem daughter uniform pon Friday when dem a come out. Some a unu nah wear jazz, unu nah go a school pon Friday. Yuh think mi nuh know? I was a shatta back then when mi used to go a school, mi know dem Yankee game deh. So mi nuh want yuh feel like yuh go be di worst in yah so before some mash down dis place. So yuh nuh mash it, yuh feel like mi alone a go police. A yuh mouth. Yuh mouth. Yuh mouth. Eh? A she yuh she mi? A she yuh she mi? I never show mi show yuh. A weh yuh do a while ago? No. Inna my house, yuh come tell mi bout shh. Eh? Mi never she yuh. Weh yuh do? Nuh-uh. Fa, poop, poop. Poop! Yes, a gas, a gas. Get! Oh my. Well, mi nuh know shoe fi wash it. But yuh seh yuh waan tell mi something. Weh yuh waan tell mi something now? Mi waan tell yuh something, but mi nuh waan unu go hear weh mi a tell yuh, a go vex. No, man. My name is Mister Understandable. Alright then. Mi a get one likkle work. Likkle work? Yeah, one work. Not big work. Just a big work, 'cause big money involved in it. Yeah, down di line. Yuh mek money? Yeah. More yuh have to mek money. 'Cause mi terrible for when it come on to money, nobody care. Alright. And mi a work fi dem and nah pay mi. Alright. So who yuh go work for though? Police station. Mi a go work. What kind of work dat is? A TV station? No. Weh yuh go do? Oh, look here. Memba seh mi did tell yuh seh mi apply fi one likkle job, but mi nah tell yuh wah. And mi lef one likkle time go fi one likkle training and come back. Mi did tell yuh seh a training, but a training mi go fi. Oh, oh, oh. Yeah, so mi pass. And somebody weh a pull di string fi mi now, a one fool. And him a look mi. But him old. And mi nuh want him, nor mi nuh want no money from him nor nothing. But there's a problem. Him, through him a look mi, him will only pull di string fi mi if mi nuh have no man. So mi a go want, if yuh see him or if him buck up nor nothing, yuh tell him seh from now on, mi a yuh bredda and sista, and yuh bredda a my bredda too. So how long before dat? No, him retire now, so next 6 months him a go lef. So a just till dem di time, because mi nuh want him. Just bear in mind seh mi don't want him, 'cause two girl deh deh weh also pull string fi a look and get, tell mi seh him whatever cannot stand up, so him don't want. Him just Oh, him nuh want no sex though. Him just want somebody fi talk to. And mi nah go tek no money from him nor nothing. Alright, so here weh go gwaan now. I will play dat game deh fi di 6 months. But after di 6 months, if yuh really turn up inna di force, I go married to yuh. But yuh haffi tell yuh bredda too, 'cause yuh Yeah, mi tell him, man. Yuh know, man, him love dem game deh, man. Yeah, but true mi nuh want when him go drink, him go talk and seh, yeah, mi a yuh woman. Yeah, mi want him get him head straight fi know seh we a Mi tell him, man, no, no, no. Mi tell him bout di money. Dat man love money, yuh know. Mi tell him seh, Dem out deh and pay dem, man. Yuh see dem gwaan. But hear mi a seh now. Inna di force a money inna it, yuh know. Yuh know seh a wah day mi go a court. And when I sit down inna court, yuh know, I sit down inna court fi like half an hour. And in half an hour, inna di court, dem mek more than $3 million. Mi a seh, Everybody inna di court, from yuh come up wid one charge, di judge seh, 500,000 or 2 months in jail. 20,000 or 5 weeks in, or 1 week in jail or 2 weeks. And everybody nuh want, everybody haffi pay di money. So mi know seh dat deh field deh full a money. So mi nah block yuh way, more yuh go inna it and dig money out a it. Nuh tek no man money. But money inna di field. Tell yuh seh yuh waan work a traffic department. 'Cause yuh see when yuh see people a come now, and if dem have di right thing, yuh let dem go. But yuh can't seh, "Yo, hear wah? Beg mi a, yo, gi mi a drinks money now." Yeah, man. So yuh tell dem fi do di right thing though. Yeah. So if yuh catch dem a speed, yuh ticket dem backside 'cause dat fi cause accident. But if yuh catch dem like dem nuh have on no seat belt, yuh can let dem off wid a warning and grease yuh palm. Yeah. But anything weh go lose life, dat a different something. Yuh ketch him wid overload, yuh tell him put one inna yuh trunk and gi 1,000 or 2,000, 3,000. Fi di day amount a money yuh mek, dat money deh go be yuh pension. Yuh can work pon, depend pon Babylon pension. Right? Yuh tek him up, yuh ketch di taxi man and pick up passenger di wrong place. Yuh nuh fi pressure him too much, but him must can gi a drink money cause him a do di wrong ting. Yeah. Yuh understand? Him gi a drink money, yuh let him through. So dat mean seh yuh have yuh own likkle organization a gwaan wid. Instead a mek dem go a courthouse and haffi spend so much money, dem coulda spend half a di money and yuh get half a it. Well, yuh know di country stay, politician tek everything weh dem want fi demself. So it's only right fi yuh tek something fi yuhself too. Yeah. Do not kill nobody, yuh know. No. Dem gi yuh di pie pie, nuh get too trigger happy, yuh know. No, sir. Do not gwaan like yuh better than people because same like how yuh were civilians today. You're twice a civilian and once a cop. So yuh know weh yuh do. Yuh be pon di good side. Because poor people out, di system was put in place for di poor people. And dat a my people. Cause I am di poor people dem. I am di one dem dat yuh see in di street hustling every day. So anybody a hustle, low dem mek dem hustle. Mi and di soup a friend, dem seh soup, low dem. If dem a sell pon di roadside, if dem have things better fi do, dem woulda do. Because this country is being taken over by different nation. Yuh know what I mean? So we nuh have nothing yah as black people. And it hurt my heart when I see my people haffi a run wid dem two box a sweetie from police. So mi nuh want yuh go do di same ting weh some police do. No, man, mi nah do dat, man. Only ting mi might do a lock up somebody phone now, so I wish nobody mess wid. But hear mi a seh now. Cause back in 1963, di politician, di prime minister, Bustamante seh kill Rasta like mi fi nothing at all. And some police tek up di gun and seh dem gone a bird season and kill plenty Rasta for no reason. Yuh know what I mean? Dem and everybody should charge for treason. Yuh understand? Because how can yuh kill yuh own a black bredda, cold-blooded, just because somebody give yuh di order? No, yuh haffi use yuh brain and yuh instinct. Anything weh dem tell yuh, yuh haffi reevaluate it, because some a dem tings deh come off a, cause mi tell yuh one a di ting. Some a di time a man can mad inna him head, yuh know, and him a leader, yuh know. And through him mad inna him head, him tell yuh fi do all sort a garbage. And when yuh old, yuh go look back into yuhself and seh, "Backside, did I really do that?" Yuh shame inna yuhself. Mi see police waan go a foreign weh dem tek weh him card, him cyaan go over deh, nuh want him over deh, dem have him as war criminal because him kill too much innocent people. Nuh get caught up inna di system and kill no innocent people. Do yuh job. Seh yuh waan do traffic, yuh get a pie pie, yuh nuh shoot no guy unless a guy try shoot yuh. Yeah. If a guy try shoot I too, yuh shoot dem. Yuh defend yuh territory. But anyway, mi talk to mi bredda. Bredda go like dat. Because him drink and drive a lot. So him go waan inna di force. So when him drink and drive, one ting yuh do, when yuh ketch him, yuh mek dem lock up him backside. Him deserve it, but put him a one cell, no party, nobody nah abuse him or nothing, but put him a one place, mek him learn him lesson, cause him love drink and drive. Alright. Alright. So dat will be saving life or save somebody's life. We nuh promote dat, dat a wrong. Him love di rum bar too much. If di judge coulda charge him fi not drink anymore, mi woulda like dat. Him put down di rum, and him live inna rum bottle. Yuh see, we don't have flaws. No, mi waan sleep all that. Yuh can sleep tonight. We wake yuh up, yeah, man. Dat's what we wake yuh up later. Go on, go and sleep, man. We watch yuh. Mi be like yuh security. Cause time to come, yuh go be my security. Mi nah trouble yuh wid all dat. Yes, Mrs. Tyler. Di same ting. Eh? Mi nuh waan yuh call mi sister anymore. Why? Mi and yuh bredda lef. Yeah. Something fi call. Yuh think yuh a talk bout something fi call yuh? Cause mi ready fi call yuh babes, yuh know. Move, boy, move. Eh? Sit down, mi waan talk to yuh. Money night? Money night fi mi. How yuh get back from? Mi go hotel if nobody ask mi fi get it. Yuh know seh I nuh waan too talk loud. A one white woman mi see wid him. Mi seh, "Mi like yuh bag. Yuh bag looking so good." She seh, Oh, thank you. And then one boy grab it weh. And mi seh di boy grab it weh, and she seh, "Thief! Thief! Come get mi bag! Come get mi bag!" Yo, mi seh, I first never put mi two foot dem inna mi hand. Jesus. I first, not even Usain Bolt nuh so fast, mi broke di record. He seh, "Mi grab di bag." Yes, yes, yes. Mi grab di bag. That's my fault. When she come on, "Did you get my bag?" I said, "No. The thief get away. Run him down." And then run back and I said, "Thief!" And then turn back and take up the bag. What? That's terrible, you know. I just, I find everything. This a woman a look like seh him nuh know where to go. Chips, and look like seh. Yuh a thief too. I nuh thief. I never know the woman bag woulda hold so much inna it. Yeah. And where I go? Where she? Listen me. Listen me. I will bomb down this house here. A thief, a thief. Thief and thief, God nah go laugh tonight. Mind yuh call yuh brother, yuh know, and tell yuh brother seh yuh waan rape mi, yuh know. So mi just sit down. No, no, sit down. No. Sit down. Mind the woman obey you. Sit down. Is it anything? Come, come, see, but serious now. I waan talk to yuh about something still now. What yuh talk about? No. Mi a get one likkle work, yuh see. But yuh see work mi a get? Mi a get one work. I want soup. Mi a go be police. Yeah. That's what informer? No, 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 no. Any inform mi nah gwaan, yuh know. And mi a go inform to unu what dem a do. Yuh understand? But still and still thing, di man a look mi, weh a gi mi, weh a pull likkle string fi mi. So mi waan fi no one get mi and call mi sister-in-law, yuh haffi call mi sister. Mi a go tell di man seh yuh a mi man and mi sister and mi bredda dem. Mi a tell him seh unu a mi bredda. Yuh understand? Okay. So mi can get di money quicker. So I style that. Yeah. So mi nuh waan yuh a walk and a tell nobody seh mi a yuh sister-in-law, mi a yuh sister from Pude. Alright, so just pray fi mi nuh jump. 'Cause if mi a jump, that's the point. Just nuh see mi. Yuh see, if yuh see mi a stagger, turn back. And that mi a go do, mi nuh waan buck up pon it. But anyway, a nuh that mi a talk about. When yuh deh pon di road, as a police, yuh see taxi man dem, nuh bother write dem up. A same thing yuh bredda just tell mi, yuh know. If a $5,000 fi di ticket, just give dem $10,000 fi dem, mek dem gwaan. Dem a suffer. Only one thing though with di taxi man dem, I waan yuh do. Some a dem taxi frowsy. Lord God. It's frowsy, frowsy, frowsy. Mi sit down inna one a dem front seat, yuh know, fi show seh, inna mi full suit a white, yuh know. Lord God. Red, like a bus. Full a mark. And then again, dem a one good dirty style. Remember seh fear raise, yuh know. And a three fi deh a back and dem a put all five round dem. That, yuh see that, if dem can give mi one likkle 5 grand for it, no, collect one 20 grand, then we nuh squeeze up nobody again. Ticket. Yuh ticket dem, I tell dem seh, well, bossy, 10 grand a piece, 'cause a three a we can, we nuh like it. So, mi daughter come? Yeah, yuh look bad group deh this year, man. Yuh nuh hear pon no phone, no man? No, mi nuh hear pon no phone since night, because anytime him see mi, and mi go pon him phone, him mek sure go out a door, go somewhere, so mi nuh have no time fi I hear yuh, yuh go out a door pon phone. What mi fi do, nuh fi mi pickney? Yuh see when mi was a youth, a so mi used to bad, mi used to jump through window, mi used to put pillow under sheet and turn on fan, yeah. So people think seh mi inna mi room. Lord jeez. Yeah, man, we used to. Mi, when mi a grow, my mama woulda kill mi wid it. Mi coulda remember something. Boy, di amount a lick yuh supposed to get, it put on weight. But since yuh come here, yuh know, yuh have on weight though. Seh go. 'Cause when yuh come here, yuh come here 150 pound, now yuh deh a 360. More, more about 300. Give thanks to life. Anyway, mi remember mi socks. One $10 come out your bag. Mi remember mi socks. Yuh can So nuh pay mi, I pay fi it. Tek di $10 and go down a Tanker shop and buy $10 roll a tissue. 'Cause yuh seh $10 roll a tissue. Alright, go. And use it wipe yuh ass. Give mi mi socks. Mi don't have any socks. Why some man love work over here? Mi nuh business, mi work it pon. Yuh know what I'm saying? If I go down and, yuh want mi go tell Soup seh yuh deh wid mi bredda? Peace up, sir. Okay, thank you. God bless you, man. That's why when time Soup send her money, yuh nuh need night fi yuh. Let mi tell yuh this. No boy can't buy mi out. Bwoy, so no girl can't buy mi. If dem a buy out fi one drink and rum, dem must can buy out fi $10. Why dat? Why business? Yeah. Yuh tek and clean yuh backside, yuh hear? Yuh mouth waan clean wid it. Yeah! Oh, mi think a text yuh a text. God, mi clap inna yuh head. Anyway, yuh eat already? Mm-hmm. What time yuh coming? It's same original time. Speaking of which, a weh yuh get back from? Huh? A weh yuh get back from? One white woman do? Yuh a dirty. Cause mi know yuh. Yuh thief from thief. So dem seh when thief from thief, God laugh. Di white woman, mi seh mi like di bag. Thief tek it away. I run it down, throw it up on di wall. She come. Yeah. I don't think mi thief it. Mi do her a favor, mi work fi it. I work for it. Anyway, back to yuh case. Weh yuh cousin deh? Cause it seems like unu. From weh day mi a try call him and mi nah get him. My brother might be a blind guy, but if yuh come on to me, I don't blind. I see things that happen. How much finger deh that? Don't ask me much finger, yuh too bright. I'm a big man. Don't ask me no question about no finger. I'm talking about reality right now. You don't go back in the past. I'm talking about the present. Anyway, I heard that you and little John Who name so? At school doing what you're not supposed to do. Is it they telling her? I don't know. Exactly. Then dem tell mi seh some bwoy from di school compound yuh and yuh cousin a chat to, but dem don't give mi no name yet and no information, but dem seh di bwoy play football. So, if any bwoy yuh talking to, please cut it out. Yuh hear mi? Mm-hmm. Cut it out. Because a so mi do it. Yuh hear mi? Mm-hmm. Alright, yuh see mi bredda woman, as long as yuh know her, yuh know, she is your auntie. Yuh hear mi? Mi nuh like her, so she neither mi auntie, uncle, no aunt. She get work. She get work inna di police force and we go start make money. So yuh have to acknowledge her as money, money. Anytime I get Hello, hello. Who nuh care bout money? A wah send dem go a school? Wah put food pon di table? Money. Yuh think mi can go a Mister Chin shop and tek up things and walk out? Yeah, yuh do it last time. Yuh remember yuh thief di man jack mackerel, and that's why yuh mouth full up into one day. Yuh were bawling fi di jack mackerel and I push di jack mackerel in yuh pocket and carry out with it. No, mi never did that. Yuh did a force mi, cause mi tired a mackerel every day, cook mackerel give mi go a school. Weh yuh tek dis thing from? Yuh think yuh better than mackerel? Yeah. Mackerel is very expensive right now. Yuh hear? Mackerel, Asha, is actually $200 for a tin of mackerel. Yuh think yuh independent more than mackerel? Yeah. Eh? Yeah. Some all a run about nuh nyam chicken back. I check it out, when yuh check it out, a di chicken body part unu a eat. And a gwaan like unu nuh eat certain things. Some a unu come a road and a boast and a brag. But unu have this and when unu come out di yard and go to, it drop down. Eh? Let mi tell yuh something. Never yuh downgrade mackerel. Nobody nah downgrade mackerel. Mackerel save yuh life nuff time. Yuh see when yuh a baby, and yuh use to wipe pon yuh mouth. So, when we eat, we a eat, mi and yuh mother, we wipe likkle gravy inna yuh mouth. A so come tek unu love mackerel, so it cheap and mackerel come through generation. Mackerel is life. So yuh don't downgrade it. Yuh think yuh can buy 1 pound a chicken right now? Yeah. Half $100 for 1 pound a chicken. I mean, yuh know, that's why yuh want buy. And yuh can buy two to three tin a mackerel inna supermarket with dat $400. Look at it. Although yuh one can eat three tin mackerel. But mi a talk to yuh pon yuh phone. I feel like yuh someone licking, man. Mi notice seh dat uniform yah, mi nuh need fi look pon it, yuh know. Dat uniform yah is not your uniform. Where di uniform come from? No, no. Who in here wear green uniform? 'Cause surely not me, I don't go to school. No, dem did a go and some friend inna school. A weh seh yuh did a use it fi something. And yuh cyaan want people all broke come yah? Yuh a idiot? Mi nuh do never somebody put obeah pon it. Eh? But mek somebody would have put obeah pon it. Mek mi tell yuh something. Mi a chat to yuh. Mi a chat to yuh. Mi a chat to yuh. Yuh don't lay down, yuh have no manners. After yuh do a school when teacher a chat to yuh? Eh? Eh? Yuh bathe from morning? Yes. Yuh bathe since afternoon? No. Go bathe. Gwaan go bathe. Go bathe yuh backside. Yuh rank. Yes. Fi real? Oh, no wonder mi nah see yuh a school so often. Either ways, but mek mi fill yuh in. Mi seh, wi deh inna here seh Demari kick off fi bwoy. And mi seh, yuh just miss everything. Mek mi fill yuh in. Wi deh, yuh know, wi inna classroom. Wi did deh good good, yuh know, and then Demari start trouble William. Mi seh, mi see William tan up and him shot Demari one box. Likkle bit after, mi see Demari come back wid piece a board and thump wid him so cross him back. Mi seh, "Bumbot." Mi now being di excitement mi is, mi go tan up pon one a di desk dem and a video it wid mi two eye. Likkle bit after, mi see him run up offa di desk and kick off di bwoy. Mi seh, "Yuh shoulda did deh." A never my fault mek yuh neva come a school. Poor soul. Either ways. And di next thing now, wi deh yah, yuh know. Yuh memba di couple dem, Kira and Tugga, inna class? Hey, dem finally lef. Speaking of relationship though, yuh memba how yuh normally buy mi ice cream and everything? Well, mi come a yuh class and yuh never deh up deh. A mi a wonder wah mek yuh nuh come a school. Oh, yuh granny did sick and yuh haffi tek care a her. Mi understand yuh. Memba seh yuh fi yuh granny one seed. So, hello? A hold yuh put mi pon? Hello? Hi. Wah happen? I'm okay. Yuh know mi, come on. Of course mi a go miss yuh. How long mi nuh see yuh? Of course. Stop. Bredda, stop now. Yuh just deh here and mek mi blush. Gosh, man. Yeah. Come again? Eh? How come yuh land yuhself inna dat situation? Oh. Yuh a idiot still, 'cause yuh see. But mi nuh understand dat, yuh know, B, 'cause mi know seh, yo, yuh a nuh di type a person fi even dwell up inna dem type a drama deh. And yuh go allow dat fi happen. Mi never did expect dat. But anyways, wah mi can see yuh? Wah yuh mean by? Alright then. Yeah, mi see yuh soon. Yeah. But yuh waan talk to yuh bout something still. Well, darling, back again now, come here, the whole business here. Hello? Di likkle crosses put mi back pon hold again. Yuh see why mi cyaan? Sure. Yes. So like every minute yuh a put mi pon hold. Mi cyaan bother wid dem something yah, yuh know, man. Yuh did a deal wid something. So yuh did haffi put mi pon hold fi deal wid something. How can I get a bitch dat yuh deh talk bout? Either ways, yuh know seh mi miss yuh. Yuh come yah come ask mi if mi miss yuh. Yes, I love you. So yuh seh it back so sweet. Jesus. Nah turn on like yuh voice turn mi on. Yuh turn mi on too? Wow, that's nice. So when yuh a come look fi mi? Look how long mi nuh see yuh. All yuh do, just mek sure yuh check mi anytime yuh free, 'cause mi nuh know wah happen to yuh, yuh always busy. Hold again. Yuh know seh mi nuh like yuh likkle dirty ways dem though. Why yuh put mi pon hold? Yuh didn't even give mi no likkle heads up or nothing. Yuh just put mi pon hold so mi come deh yah so have a nice conversation. Mi understand dat, but at least yuh coulda do a tell mi. Mi nuh hear wah yuh seh a while ago. Den Alex, if mi nuh hear, wah yuh expect mi fi do? Still come over really put mi pon hold. Yeah. Hello. Yes, Al. Jesus Christ, every minute yuh a put di call pon hold. Wah happen to yuh? See if yuh deh do something, why yuh nuh hang up and call back later? Oh, yuh nuh waan hang up? Wow. I swear. Hold again. Don't hang up. Don't go back pon di phone. Wait, wait, wait deh, Al. Mek mi put yuh pon hold. Mek mi get one call. Wait, fi go have a likkle square off. Square off, 'cause mi know seh a my Alex yuh a talk to, my Al. No, that is not your Al, baby girl. That's my Alex. What yuh mean by that? But what yuh mean by that? Listen, mi and Alex just deh pon di phone. No wonder him continue seh yuh put mi pon hold. Eh, mi and Alex just deh pon di phone. Every minute him deh put mi pon hold fi talk to yuh. Weh yuh tek dis thing from? Weh yuh be? Repeater? Weh mi be, repeater? Yuh hear mi seh a thing, so just listen to wah mi seh. We a go have a likkle square off, 'cause mi nuh waan yuh feel like yuh waan come size up wid mi and act like yuh waan come tek my man. And size up wid yuh. My friend, size inna clothes and shoes. Hey, sit yuh ass down. Weh yuh feel like? Weh yuh feel? Mi can go higher than yuh, yuh cross. Hey, hey, mi nuh inna di bag a drama, so yuh better sit down. Find it, I swear dem. Any amount out, a person when amount out a tree. Hey, so find it. Come. 'Cause mi nuh know weh yuh feel like. 'Cause mi nuh know wah happen to yuh. Look deh, two. Hey. Watch yuh. Two. It high already. Four. Four, dat a six. Five. Two. Four. A my man, a three mi seh. A fi mi him. No, yuh no more. No, yuh see, either way, all a dis here, all a dis here. Listen, yuh see, all a dis, it nuh really matter. Because, as mi tell yuh from day one, a my man. Right? A fi mi face a show. Yuh just step on di sideline. A your man, but a man nuh waan yuh. It makes sense. Yuh nuh hear Shenseea song? Yuh seh a side get everything. And that's why mi haffi catch pon di side. That's why mi soon turn mi a girl, mi soon kick yuh out. Yuh see, 'cause mi nuh inna di bag a foolishness. Mi just a go go. And please, block yuhself outta Alex life. Oh, my friend, when yuh do dat, yuh can chat back to mi. Lock it. Bright. Lock yuh face. Yes, Alex, hello. Yes, I'm back. Yeah. Alright, later. Love you too. Can't buy all dem foolishness yah. Today, today I haffi go choose a which one a dem, because mi nuh inna it wid it. And mi nuh tek disrespect, so, like, she call since 3 after 7 and call mi. Hello. Wah happen? Mi nuh through inna bag a chatting wid yuh, 'cause really and truly, yuh haffi go choose, 'cause mi know seh yuh a talk to mi cousin. Mi cousin of all persons, yuh coulda do better than dat. Wah yuh mean by dat, Alex? Mi seh yuh haffi go choose. It's either me or her. And mek sure seh yuh mek di correct choice, right? 'Cause mi nuh waan yuh jump back inna mi inbox no time soon. Yuh hear wah mi seh, though? And a today, today yuh a go choose. Cause mi nah go tek dem type a disrespect here. She come bout she waan come argue wid mi, have face off over yuh. Mi seh, listen, a chain yuh know mi waan box her down. Mek sure, all mi haffi seh to yuh is, mek sure seh yuh choose di one wid di best qualities. Right? Cause nuh, yuh see, mi nuh tek disrespect lightly, yuh hear? Box who? Eh? Box who? Listen, see likkle crosses gyal come back yah so, so mi a go deal wid her and call yuh back, cause mi nuh done wid yuh. Hey, bro, mi a crosses, but if a never mi, yuh done dead long time. Yuh nuh see yuh full a sin. Wah yuh come inna yah fah? Eh? A fi yuh one. Mi nuh done deal wid yuh out deh so, yuh come back inna yah so, likkle girl, yuh cyaan just see things and gwaan lef it. No. Cause mi done tell yuh seh Alex, bredda, mi done tell yuh a thing already seh Alex a fi mi, so why di hell yuh come back in here wid dis? No, like, mi done tell yuh already. Yuh already seh mi deh pon di side. Mi nuh have no problem wid di side. A just cause di side a get treat better than di wifey. And that's why yuh come here like dem big bull and duppy conqueror and a gwaan like seh yuh can go angle triangle mi, but mi Listen, listen, likkle dry head gyal. It mek sense. People dry head. Hey, mi even a smell up yuh mouth. Bredda, I want yuh shut up. I want, no. Eh? No, I want this likkle dry head, turbulated face gyal, man. Yuh see wah mi a talk bout? It's like yuh just a want, just shut up and come out a mi face. Come out a mi face. Mi tired a yuh now. Mi nuh done tell yuh a thing already. So why di hell yuh come back inna yah so and come deal wid mi? A bother and come bother people over man. Bumboclaat, all yuh mouth stink, mi can't even come in front a yuh. Hey, look here. Yuh know what's the closest to yuh. Yo, yo, a wah gwaan in yah? A wah gwaan, wah nuh fight over now? Daddy, we nah fight over no uncle. Foolishness, him come gwaan like him waan come tek my man, my boyfriend. But wah nuh nah fight, man nah fight over lick out no bloodclaat, yuh know. Wah nuh Yo, unu mek mi haffi run di whole place ketch unu, yuh know. A try bruk up pon unu, yuh know. So mi a seh now, why unu a fight over man though? And unu just a go a school, a school boy, mek seh a school boy unu a fight over though, yuh know. And no man out a road unu a school boy? Somebody gone to school? Yeah. So a one boy gone to school? A one cute boy gone to school. Mi daughter, a one man unu see a school. Yuh nuh hear wah she seh? Wah she seh a while ago? A him a only look good one, so wah yuh expect? Seh it only one, di one good look one. Mi nuh know how she come bout, cause mi deh yah long time. So it was your boyfriend first? Yes. No. And she feel like seh she feel di need fi step in. Alright, so mi a seh now, so di extra money weh yuh ask for most a di time, a yuh put money a tek a mind man a school? Well, when him ask mi fi buy him gift one and two time, mi buy it, yes, but a who fi tek care. Oh. It's good to know, yuh know. Because one thing I tell yuh seh, dem days deh done. From now on, mi not a gi yuh lunch money. Mi a come a school, come pay di teacher dem mek yuh get lunch from di canteen. And yuh see yuh taxi fare, if yuh waan walk go a school and gi whoever yuh like a school yuh money, but yuh haffi go walk, and mi a gi yuh taxi fare exactly. But Daddy. Because mi nah tek my hard work money gi yuh fi go mind man. Mi send yuh a school fi get education. Right? So yuh can pass di exam. And nuh fi go look man, yuh will breed out a school, yuh know. Yuh reach di age of fertility, yuh know. Yuh can breed now, yuh know. Mi understand wah yuh a seh, but at di same time, yuh haffi gi mi extra money. Suppose something happen to mi pon di road, wah mi a go do? Anything happen to yuh pon di road, dem carry yuh like how dem carry di likkle pickney deh, di likkle boy one day. So weh mi a go find money fi, weh mi a go get money from? If yuh tek, if boy, if yuh to mind di boy, it's only good fi yuh start, boy start minding now. And Which boy? Which boy that? Oh. Two a dem inna out fi wrestle. Fi what? Two a dem a fight over one man, seh a one man a school. A lie that, man. That's a lie. Come here. Come here, yeah. Come here. Come here. If she seh di boy di cutest boy a school, so Who yuh a fight over? Lick him down, uncle. Mi nah fight over nobody. Tell di boy lick him down, uncle. Hey, oi, oi. A she fi clap. Mi a talk to yuh. Mi a talk to yuh. Mi send yuh a school fi fight over man? No. Wah mi send yuh a school fi do? Learn. Yes, exactly. I'm there to become the best. Don't become like me. Nah, yuh uncle. Why, mi nuh, Mi think seh fi one day a gwaan good, but Lord a God. When mi ketch di two a dem, cause dem a chat and a cuss, yuh know, so dem a talk out dem secret. Yuh know what I mean? And so when dem a go inna school, so mi ask yuh a question now. Are you still a virginity? Yuh better mek sure, yuh know. Of course, Daddy, of course, of course. I am going to bring you to the doctor. What? I'm gonna bring you to the doctor, mi a gi yuh a check up. But mi nuh sick, weh yuh a carry mi go a doctor for? Listen mi. Oh, yuh a fan over deh so? Mek sure seh yuh apple nuh pick. No, my apple green, it already pick. Oh, what? Huh? So yuh seh yuh a di man deh first. No, mi nuh sick either. Yuh seh yuh a di man deh first, right? Yes, Daddy. So when yuh, what deh wid di man, this, cause mi nah seh man, di school bwoy. What deh wid him entail? Weh unu call deh? Like, we chat after school and so forth, buy ice cream together, and occasionally when mi tell yuh seh mi a go a library. Yuh go a yard? Wait, never mind. No worry, no worry, no worry. Yuh go a yard? No worry. I tell yuh, I tell yuh, I tell yuh bout yuh daughter, yuh know. I tell yuh seh yuh daughter bad. Like a yard. I know, yuh nuh believe mi. Yuh nuh believe mi. No, but mi think seh she tek off a mi as a good behaving youth. Because mi haffi lef him mother because her mother is like a sore. When she broke out, because I get yuh mother, yuh know, right at di Go-Go Club gateway. And she never did a sell cheese sticks out deh. She did a sell everything weh nuh fi sell. And accidentally I buy a likkle portion from yuh mumma, and a so yuh come here, right? A so yuh come here. So accidentally, mi never get di memo seh mi shoulda wrap it up. So mi never wrap it up, and she go back it up, and yuh know wah gwaan. And so yuh come. So when yuh come yah now, mi tek yuh from dat environment deh. So yuh nuh get fi see yuh mother inna her job. Cause when she a go fi her job, she go a job some time inna her birthday suit. And mi tek yuh from di environment deh, and it look like it inna yuh DNA. Let mi tell yuh something. Mi cyaan think seh a really dat yuh do. Yeah, a so mi get. Yuh can never tek di ghetto out a di ghetto and put him inna di city and him still be city. Him must still be di ghetto. But weh yuh get dat one from? Lord a God, nuh ask mi. Yuh never know how mi buck fi him mumma. Yuh nuh waan know how mi buck fi him mumma. A bread him mumma used to come beg mi. Beg out mi bread till mi haffi tek something back. And see dem come a get trouble. So this a bread baby? Come a get trouble. Yuh come a get trouble. Eh? But mi seh di two a dem out fi wrestle over man. But hear mi a seh now. I need fi come down to school come see di bwoy unu a fight over. Or better yet, tell yuh boyfriend weh yuh a gi all a my money seh fi come, mi need fi talk to him. Mi need fi know what kind a situation this thing is all about. Right? Yes, Daddy. Oh, tell fi boyfriend. Mek she ever tell mi bout him. No, yuh see a boyfriend, so yuh see, mi is di one, mi nah be di basher, and cause when mi a go a school, mi have girlfriend, and mi have whole heap. Yuh know what I mean? Oh, oh, mi, so what, so yuh have boyfriend? No. Okay. No, di one dem a fight over, di two a dem deh wid him one time. Mi nuh have no boyfriend. What kind a nastiness yuh a tell mi? Mi deh pon di side. What kind a nastiness yuh a tell mi? What? What's a while ago? She's up on the side. Glad yuh can admit it. But the side get everything. Come here. What yuh seh get? Yuh get everything. Come, everything. If yuh know weh mi get everything from yuh mumma. Come here. Yuh talk about everything. Yuh know what is everything? No. Everything di woman, when if him a back it up, him a DJ. So which one? Yuh get everything or yuh just back it up? No, everything weh mi a talk bout a caca. A caca? What is caca? One song. Yuh ask mi? Oh. Yeah, one dance and one song. Oh. Listen. But anyway, weh di bwoy deh? Yeah, di last time mi check. Yeah, him did a talk pon phone? Yeah. Get him pon di phone right now. No, Daddy. Mi seh get, he seh him busy. Yeah, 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 yeah. Get him pon di phone right now. Him need to come here tonight. Mi a tell yuh seh him busy. Mi cyaan call him right now. Weh di phone deh? Go fi yuh phone. See it here. Mi nah. All right. What di nigga name inna yuh phone? Find it. Find him. Give mi yuh phone. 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 See, I grab this. I go go back to mi old days, mi gold days. Mama, mi nuh fraid fi shoot somebody, yuh know. If I have to shoot yuh, listen up, put him pon di phone. Mi seh put him pon di phone. Put him, mi change mi ways, but mi a go back inna it. Bad dog. Eh? No, a nuh 6 him name. A weh football number dat weh him play. Him name 6? All. Alright. All. Which man coulda name 6? Listen mi girl, when I take up a man, after Abigail, alright, what's him name? Yuh take up a man name Million or Billion. No, no, 6. Yuh know what is 6? 6 is $6. 6. Eh? Yuh know what is 6? Yuh know artist 6 weh rich. I don't want know nothing bout no artist. Ask mi anything bout gospel. Ask mi nothing bout dancehall, I know reggae. Alright, so him this ya. Yeah, good night. Hear wah now. Yeah, man. Mi know seh yuh know di voice. Yeah. Mi hear seh yuh and mi daughter been fingling. So mi want yuh come over here right now, 'cause yuh must know Pa, yuh know Pa Chili, right? Di backside, yuh seh. Yes, this, yeah, yeah. Come over here right now. Yuh want to know? She pregnant. Go forward. 'Cause mi go, yuh go, if yuh seh yuh think I feel. No, she nuh pregnant. Oh! A trick mi a pull pon di likkle young bwoy now. Oh. Mi go see intention weh him have. Mi go see intention weh him have. Oh, but he come here frighten mi. Mi go see intention. Come here wonder how yuh see unu likkle pickney a unu done people money. Alright. Wah go gwaan now? Mi see time now. Call him back before yuh can get him. Yuh see yuh? Yuh see? Call him back pon di phone. Yuh nuh see seh a dat mi a do? Cho. Shame on yuh. Coffee, I go call. I go call mi sister wid it. Mi sister a police, and I go call her. 'Cause mi know she see mi a go now. And no paperwork see, but dat deh bwoy deh go get locked up. Yuh nah get him. Yuh nah get him. Yuh nuh hear wah mi seh? Alright. Who a him parents? Who a him parents? Mi nuh know. A she, memba she made, yuh know. A she know everything. Just so yuh take up man, yuh nuh know dem parents. So put him breed. So put him breed. Mek mi call him. Yuh know, take up. Who is him parents? So if him nah pick up my call, yuh expect him fi pick up your call? Alright. Alright. It seems like, alright, it seems like a she have di power. Where? I coulda never, yes, sir. Yuh know seh a righteous. Di man have money. No, no. Holy. Alright. Call him. Call him. Call him, man. He have enough money. Call him. Tell your father a one foot. Away. What him name? What is him right name? What him name? What him right name? What is him right name? Alex. Alex what? But we call him Alex. But Alex what? Alex Sanders. Alex, huh? Sanders. Alex, oh, mi backside. I bwoy from down so, but go school and yuh kick a Sanders dem. True dem have money, dem hear tall, dem go school, dem do Dem have money. Dem parents have money, but dem type a youth deh, dem use dem. Yuh pregnant. Dem use dem. Watch out now. Yuh pregnant. Mi nuh pregnant. Mi seh yuh pregnant. Mi seh mi nuh pregnant. Mi seh yuh pregnant. Call, call. Wait, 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 wait. Mi nuh pregnant. Look. Sister, yuh know seh yuh favourite likkle niece. I don't know if a rape him, she get rape or she give it away willingly. But two cousin dem look like dem been taking one youth, and mi nuh want yuh carry him up here and shake him up. So mi want yuh bring him up here. Come link mi first. Come link mi and talk to yuh niece dem first. Then yuh go down a yard, down a di Sanders dem, and yuh bring di bwoy come up here. Because yuh a di law. Sister, yuh big up yuhself, 'cause yuh soon turn soup, yuh know. Yuh too soon, yuh go bubble up and turn soup. Yuh nuh force a good while now. If yuh solve da case yah, yuh gone through. Carry di bwoy come now. Hey, listen, him rape yuh and breed yuh. Him rape yuh and breed yuh. And yuh father pay $2 million fi flush him belly. Him rape yuh and breed yuh. Yuh seh dem haffi pay up money. Pay up money. So wah yuh a try seh? If him get yuh fruit, him pay up 20 million. Yeah, man. Dat all too cheap. Too expensive. And yuh deh yah so inna mi house? Buy mi, buy a bulla. Buy a bulla. Sister, yuh reach, sister? Yeah, mi reach, mi reach. See yuh niece yah. Hi. Wah mi hear seh a gwaan up yah? Nothing, nothing. A prank, Daddy dem did a prank. Prank? Prank. Prank. Yuh know seh di Sanders rape mi daughter? A fight, dem a fight. Dem rape who? Rape her and breed her. Yuh pregnant? No. So wah yuh a talk bout? Mi seh. Ask him, I don't know. Mi come yah right inna di corner, mi see her hold her belly. A bawl a while ago. Unu know seh nuh time fi man yet. Yes, Auntie, that's why mi a tell yuh seh. They were fighting over man. Dem did a fight over man in yah. So him a go just tell lie pon unu so. Look more. Hey, yuh know mi nuh tell lie, yuh know, mi sister. Yuh know mi nuh tell lie. Yuh know mi nuh tell lie. Hold this up. Carry it go down, carry it go down a station. No, next. Dem can swipe. A lie mi a tell? Dem can swipe yuh a station. Hey, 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 let go yuh phone. Because yuh, dem will swipe it. Yuh can't tek man and yuh can't tek this bed. Let go yuh phone. Mi nuh piss. Let go yuh phone. One more man lie down wid yuh. Yes. Alright, so yuh go go through di phone dem, any nude picture dem send. Weh man name? A nuh man, a one boy. Weh boy name? A school boy, but Alice. Alex. Him call him, she call him Six. Mi nuh know if him call him Seven or Eight. But she seh di man name Six, Alex, AKA whatever. Weh yuh call him? Five, Six, two? Alex. Oh, or yuh call him Six? Oh, or Hal. Alright, yuh bright and permanent. Alright, mi mek yuh know wah gwaan. No, I want to go and find the boy to come. Yeah. When now? Yeah. Go and find him. Just go Alex, find him. Wah yuh last name? Sanders. Sanders. Alright, a soon come. A soon come. A down some, a nuh resident, a good rich people dem. Yeah, a soon come. Dem him parents deh a foreign, so him alone down deh. Just juke him up wid di gun, mek him come. Unu never haffi do dat. Never haffi do wah? Never haffi do wah? Never haffi do wah? But wi nuh done a talk yuh out already. Wi never haffi get Yuh know, ah, what mi a seh now? What mi a seh now? Did di boy juke yuh? Mi nuh. Did yuh, yuh a mind di boy? Did yuh juke di boy? Who a mind who? She a mind di boy? Tek mi money. Seh him a feed boy. But, Daddy, mi tell yuh seh buy boy gift. But yuh nuh only a clown. And no TikTok him a buy gift pan, yuh know. Yuh pass yam. Girl, yuh pass yam head. Not even, yo. Mi a tell yuh seh not even di ground nuh want yuh. So yuh pass yam head. Yam head can plant and bear more. Uncle, wait. Yam head nuh fit yuh. Uncle, don't chat bout mi. Don't chat bout mi. Di ground nuh want yuh. I know, I know, I am uncle. Alright, alright. See me, see me. Oh, Sanders. Jesus Christ, that is a big boy. Lock him up. A wi here pon him. Lock him up right now. A ganja bait. A school, him under here. Him under is a school boy. Yeah, yeah, look like yuh high, high. No, a wait, mi deh a wait. A wait, wait. A bun coke. Oh, a dis a school boy. Put him inna di middle. Put him inna di middle. No, yuh nah go listen a good right. No, no, wait first, wait first. Wi waan interrogate him first. Because when wi go down so, wi nah, wi cyaan figure it out. Put him inna di middle. Weh yuh a run fah? Weh yuh cutlass deh? Dat. Weh dat? No, no. Go mek a weed. Weh di gun? Weh di gun? No. Which gun? Which gun? Yuh see mi wid gun? Play, play. Police, police, nuh mek nobody hurt. Sister, di gun weh mi have, mi a doctor long time and dem get rid a it. Yeah, pretty true, pretty true. Long time. So, a vagina yuh have under yuh? No, di gun weh mi. No. Yuh seh get rid a him gun. Mi get rid. Which gun yuh talk about? Yuh see, yuh see what, hey, yuh see what mi a talk about? Man nuh carry gun. Gun. Lick dem up, yuh know what? Gun. A easy prison dat, because if mi lick him, hello. If mi lick him and broke part a him, go tell him family seh mi a try assault him. Mi brother. Yuh know what mi can work? Hello, mi brother. Huh? Did you educate your daughter what they call gun? Yes, mi tell him seh if him go raw dog wid a man, di man can shot him a million time. Yuh can get gonorrhea. Oh, gonorrhea. Yeah, oh, gonorrhea. So a nuh dat deh gun deh a talk bout, look well. No, it's not so. Whose gun yuh have? No. I get the gun by going for her. Mother give me the gun, and I have to go to the doctor. The doctor take the gun away with some 500 pill and some different pill mixed together. They take them one time, bam, gun gone. God jail fi wah? Yuh seh him go fi di daughter. When mi go fi di daughter, from where she went deh, how much years ago? Hey, hey, hey. When yuh and mi daughter. What is? Do, yes, do, do. So how old yuh think mi be? That's another year. Him coulda even 12. Him coulda even 12 when yuh and mi daughter do, do. We never do. Did you see me? Mi nuh see yuh, but mi see she a bawl, mi seh him pregnant. Mi daughter pregnant, so yuh haffi go give her some money. No, call yuh family. Did you see me? Mi nuh haffi see yuh. So watch ya, a man nuh really. A man dem, so I know, mi ask a question now. Di two a dem fight over, which one a dem yuh want? Me. Which one a dem yuh want? Oh, hold on, hold on, hold on, hold on. Why mi daughter call yuh Six? Six. Because one a di time when mi a 6, like, mi coulda do one likkle flicking style. So from dat age deh, everybody just call mi name, yuh know. Yuh see, from tonight, yuh nuh name Six again. Why? Yuh name Three. Yuh lie now. Yuh can't tell mi sit down, sit down, sit down. But hold on, explain myself. Alright. Wah him tell yuh seh? Him carry what? 6 inch? No, him tell mi seh a cause him play football and him play number 6. Oh, him play number 6. Yeah. Yeah. But back to what yuh ask, yuh seh which one nuh true? Yeah, which one nuh true? Dat one. Let mi break it down like this. Mi is a man, dem call mi Daffy Dan out a road. Mi feel like this, Daffy Dan a fi whole world. So mi can't choose one somebody 'cause it's like mi a lock off. Yo, mi a, yeah. No, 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 no. No, di bwoy walk inna mi footstep. Watch out fi mi son, this out. Yeah, check your fart over there, yuh know. Yuh check your fart. Oh. But she seh more than one, alright. No, yuh pickney. No, she a mi daughter. Eh, so no, yuh pickney. Yeah. No, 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 apart from that, man, yuh. So yuh want man use her and abuse her? No, no type a use mi. No, a dem a use mi. No, a dem a use mi. A nuh dem a use yuh, a yuh a use two a dem. A dem a tek mi. Mek two a dem a fight each other over. Two a dem a fight over. Did this one tek yuh? Yuh know, him seh him spend money pon yuh, but him tek yuh. Keep yuh hand to yuhself. Him tek yuh. Yes, yuh keep yuh hand to yuhself. This one tek yuh. Nobody can tek mi, yuh know. No, but him get yuh. Did she get anything from yuh? Well, let's not go into that. I'd rather not. Did you go into that? What? That. What is that? Did you go into my daughter? You go into her that? No. I went into her heart. In her heart now, if you Oh, like Lord of God, yuh hear? He went into her heart. Well, look at him fi yuh, 'cause yuh wanna touch yuh. That one deh nuh have no ears. Hey, when I done tonight, that likkle girl, all di hair dem off her head turn shiny. All right now. All right. So if yuh know seh mi nah lock up nobody. No, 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 no. Yuh lock up somebody. Somebody lock up. Somebody get lock up. Somebody a go cops. Now, if mi nuh get lock up, somebody else get lock up. Mi waan answer di question now. Did, Alright, mi done. Yeah, mi done, mi done, mi done, mi done. Did you go into that? 'Cause yuh see, a virgin, yuh know. Listen mi. I go try that one, tell this, I go and go a doctor, yuh know. Yeah, mi can. 'Cause anyhow, she mek him go into that. Hurry up and find down here so. Yeah, find somebody here so. If you go into that, that a go cops. And that a go a grave. And yuh know where yuh a go? Yeah. No, depends. Which one? It depends pon yuh parents if dem waan buy out di case. Yeah, prison tonight. No, if yuh parents have di right amount of money, yuh can come buy out di case. This is Jamaica. Yeah, I hear this. No, tek yuh money, tek yuh money, tek yuh money, tek yuh money. Tek yuh money, 'cause no matter what yuh do, she go tek yuh money. Tek yuh money. How much money, sir? Real money, money can change life. So how much yuh buy out di case? Yuh tell mi. What yuh price? 7 million. Nah, dem money deh. 100 million. Carry mi a jail. No, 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 no. I'm not pay di money, I never pay di money. I never pay di money. Hello, I never pay di money. And parents dem pay di money. So mi ask price. So yuh lock him nuh care bout price. Yuh can't ask him mother love him. Price. Him mother or contractor. What's going on here? Officer, a bare things dem a chat. This officer seh him waan bribe. She waan bribe. Just lock off di van, lock off di van. Mi a deal wid mi family business. How is it? What one? What one? I wanna look sister. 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 Officer, like, mi know yuh know, sister. Justice, yuh know, officer. What? Mi know seh yuh side man this, yuh know. And I don't know officer. A rookie. A rookie. Sir. One of yuh rookie. Sir, you're gonna address me as Officer Brown. Alright? Mister Brown want some. She seh she get a call and come up here. Mi a wait 6 hour now. Right now, what mi a do? We a beg. Yuh have nothing can do it? We a solve a case. What kind of case? We a try solve di case before. Let's go down to the station then. Let's go down. No, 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 no. Listen mi. Did you call me? Okay. Up here? Do you know where you are? Okay. You're in the residence of private people. What are your concern here? She is my sister. We get a call from I call her. No, I call her, my sister. Right now, mi miss $5 million and I suspect that yuh take my 5 million. Because what how yuh accuse a police? Listen me. If I did go inna di force, di first thing mi a go inna di force fi see thief. Exactly. You know that. So, yuh a try seh mi a thief? We are law-abiding officers. Sister, if yuh nuh thief, yuh better come out of di force. And what yuh a do? No. What are you doing? Grow me again. Grow me again. So why are two men, one man and two young girls? Alright, since that dem nosy, 'cause yuh have some Jamaican police out deh. Dem very nosy. Yuh see? Bredda, yuh know seh di officer deh stink and rank. No. Him a call yuh daughter boy. What yuh seh? Him seh, "What are two boys?" Right. But mi ask yuh a question. Is that a class, sir? Sir. Yuh nuh see di girl nose how it long? It's a mistake, a mistake. So, Uncle, mi know seh they are this. No, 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 it was a mistake. A girl, a girl nose. Yuh nuh see a whole forest a grow pon yuh chest. 'Cause yuh know seh a cucumber. My bad, man. My bad for calling your daughter a man. Yes, sir. Right? Not you. No, yes, sir. Not you, not you, not you. What's your name, sir? My name? Yeah. Mike McCallum. What's the name? A lie him a tell. Lock him up fi life. Unu have a case now. Lock him up fi life. Mike McCallum. Come on. Unu can lock him up. Camera. No, him seh. Alex seh name. Right name that. Sir, no, him name. Sister. Yeah. Sister, if di mother contact yuh or contact mi, I will get in. Unu gwaan wid him. Gwaan wid him. Gwaan wid him. Unu gwaan wid him and yuh gwaan too. Yuh gwaan. Yuh gwaan too. Yuh gwaan. So unu alright now? Gwaan weh yuh a go. Yuh nuh like Babylon. Yes, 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 yes. Hear mi a seh now. Yuh come go on yuh bed. Come go on yuh bed. That takes all lick yuh inna night. Yes. Go on yuh bed. Go on yuh bed, yuh nuh no sense. Tell yuh what, 'cause yuh chat too much. Just inna house, yuh own. How was that nasty gyal a just a while ago? Lick out him backside. Step pon him. Oh, God. Finally, I can get a rest now. No, no, go.